Phooj ywg na, hnub no uas tsam no twb yog 2 moos lawm phooj ywg. Cov phooj ywg cov nkauj cov muam na, nej cov ua niam tsev no nej ua niam tsev ua kua txob tawv nyuj na, ua li no na, kuv ua tsis paub nej ua, nej ua cas kuv ua li no. Koj yuav cov kua txob loj qhuav qhuav tom taj laj los no na. No yog ob pob yom. Kuv yuav tau plaub pob na. Kuv yuav tau plaub pob kua txob loj li no, ces ua nim no los saib li no yom. Kuv muab hau li no na. Kuv muab hau li no muag muag ces muab hau li no kom muag na. Muab hau no kom muag ces mam muab kaus, muab cov noob kaus pov tseg ces mam kaus txheej nruab nrab thiab xwb os. Kaus txheej hlwb no mas Hmoob hais tias txheej hlwb yom. Kaus txheej hlwb los ces mam li ua na. No yog pib li no na, ua li no cov phooj cov ywg los cov nkauj cov muam na, los yog nej cov niam tsev yuav ua tawv nyuj kua txob es kom qab qab no yom. Txhob ntsim ntsim thiab txhob yus noj tau thiab noj ntxuag mov los yeej zoo kawg nkaus, tasty, ua li miam yaus hais tasty kawg, thev nkawj kawg os. Mas kuv ua li no, kuv cov me nyuam taij kawg nkaus thiab. Hnub no wb mus Costco ces ho mus xav pom ces wb thiaj yuav cov kua txob loj li no na, nej pom kua txob loj li no. Ces coj los muab hau, muab hau li no, muab hau no muag muag ces muab kaus noob pov tseg ces yuav txheej nqaij hauv, Hmoob hais tias txheej nqaij hauv coj los, ces mam li muab coj los tawv nyuj coj hlais tej daig li uas tawv ua xyaw laj ces mam li muab sib xyaw ntxaws na. Ces peb saib no ib chim uas siav peb mam saib dua. Ces thaum peb txiav tawv nyuj ces peb tsis xuas uas, peb tsis txiav laug cam na, peb txiav uas txiab li no. Peb txiav txiab no rau phiab dej li no, ces zoo no na. Koj txiav cov no mas hau ces nplaum nplaum cuag cas koj tsis muab dej rau ces ib chim ces nws khov tej thooj tej thooj li na. Ces uas peb txiav li no ces peb thiaj muab dej li no rau li no. Ces uas cov tsis tau txiav yog cov zoo li no na, tom no ib phiab dej thiab os. Ces cov uas kua txob puas tab kaus ces kaus tau zoo li no, kaus tau li no ces uas ib chim mam muab tov, ib mam muab tov rau peb sawv daws saib os. Li no na, ces txiav tawv nyuj txiav li no. Peb tsis txiav laug cam lawm, peb txiav li no xwb os. Txiav laug cam li tau thiab, tab txiav laug cam yog qeeb zog, koj txiav txiab no ib nyuag nrawm zog. Pom ua kua txob tawv nyuj mas tsis yooj yim li no na. Muab hau tau zoo li no ces uas koj muab coj los phua ua li no ces kaus cov noob no yom. Kaus cov noob no tawm ces koj mam li ua li Hmoob hais mam kaus txheej nqaij no, mam kaus txheej nqaij kua txob no. Saib lawv kaus noob li no na. Kaus noob li no tas ces tsis tau huv lawm tau npawg. Kaus noob li no tau ces muab xuas diav maj, xuas diav maj mam kaus cov noob no tawm lawm no ces koj mam li kaus cov nqaij li no na, koj pom li no. Kaus cov tau li no ces koj pom muab coj rau pem no xwb ces ib chim mam li, peb mam li mus saib txiav tawv nyuj mam li muab tov ua ke os. Tawv nyuj muab hau tau ces muab ua li no cia lawm os. Tsis yog thaum uas tawv nyuj es tseem muaj plaub nyuj no mas twb yog ua tau muab cia tau yees lawm xwb na. Ces muab coj los tsau dej kom muag na, tsau dej kom muag ces mam li muab txhoov mos mos li ntawd. Ua cov phooj ywg, thov txim lauj, kuv ib leeg ua xwb ces tsis nco qab thaij duab li, twb muab tov tas li no rau nej saib ua kua txob tawv nyuj na. Zoo li no, ua kua txob tawv nyuj zoo no na. Ces uas nej mus yuav cov dos no na, nej mus yuav cov dos li no coj los muab cub kom muag muag thiab ces uas muab zom, ces muab xyaw. Cov kua txob loj uas mas tsis ntsim os, ces nej mam muab nej cov kua txob ntsim coj los ua xyaw rau kom ntsim hlua rau no. No ces muab ntim ces cia li hais li no los noj xwb tiag. Koj tsis muaj zaub noj los koj cia li noj li no, ntxuag mov los yeej tau thiab, tsis ntsim pes tsawg na. Hlais li no xwb ces noj xwb tiag. Ces ib leeg ua xwb ces poj niam me nyuam lawv tsis nyob tas kuv ib leeg ua thiab xwb ces uas tsis muaj leej twg los thaij duab thiab tsis muaj neeg nrog yus ua ces kuv ua li no xwb tiag. No ces muab ntim tso tawb yees ces tej thaum uas koj ua tsis tham zaub koj yuav mus ub mus no maj maj los cia li hais kev qho no los noj mov ntxuag xwb los kuj tau thiab. Ho yog ua tau koj ho muab xyaw noj ua daum los ua kua txob noj los yeej tau thiab na cov phooj ywg, cov nkauj cov muam, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Los yog uas peb cov txiv tsev na, qhov kuv hais mas kuv hais peb cov txiv tsev xyaum ua noj li kuv thiab. Tsis pom nej cov txiv tsev tawm hauv no kiag li. Kuv saib saib kuv pom uas ib tug txiv tsev tawm nrog nws tus poj niam ua nim no sashimi no yog Hmoob ua tias qe ncuav no, pom nws tawm nrog nws ib tug poj niam ua thiab tab sis mas kuj yog nws tus poj niam ua thiab, yog peb cov txiv neej peb ua thiab na. Peb ua li kuv thiab thiaj li ua poj niam thiaj saib taus yus thiab poj niam thiaj ua yus txawj ua noj thiab na yom. Kuv mas yeej yog kuv ua noj ntau xwb na, kuv ua noj ntau kuv ua hauj lwm poj niam xwb os. Kuv tsis zoo li luag tej, yus yog txiv ces yus yuav tsav yus lub hwj chim txiv pes tsawg na, kuv mas kuv ua nyiam nyiam ua noj ua haus thiab ces kuv ua thiab xwb na cov phooj cov ywg los cov nkauj cov muam. Peb yog thov txim thiab cov txiv tsev na, txawm kuv hais tau siab nej me ntsis los thov nej zam txim thiab na. Ua li no peb sib ntsib dua lwm zaus na. Ua li kuv hais pab subscribe thiab pab tsa ntaub ntxiv tes pub kuv thiab, kom kuv thiaj muaj siab ua tso rau no rau tej nkauj tej muam los yog tej niam tsev kawm thiab na. Yog tej niam tsev nej ua tau los nej ho tso rau hauv no kuv kawm thiab. Ho kuv ua los kuv tso rau hauv no nej kawm thiab, peb ib leeg qhia ib leeg kom uas peb ho txawj ua noj ntxiv yav tom ntej na yom. Ua li no na, peb sib ntsib dua, ua tsaug.